first drive. Yeah. Niin peab sõitma rääb. Oleks võinud vähe ilus mulle, aga muidu on lema. Ma olen filmer, mitte skate. Filming for life. Naisi saab. Proovis ei oska. Kes oli naisi saab, aga filming for life. Treener on kõrval. Noh, mis sa saarad? Ei usku. Nägid, noh. Plaksutage, tõra tee ei ole üldse kaasta. Tai. Ja, kool uuesti! Ja te ei näinud? Ela kaas! Ela kaas! Tegi ära! Just nüüd ka ära tegi. Oh, okay. Lonely. Pea vastu, sõber. Mida vittu? Mida vittu? Mida vittu? Kõik nolli tõe ka, on leba sükka. Laserid värvuma! See on teie näitem Hollywoodis nagu.